ขอถวายความเคารพในเมตตาคณะสงฆ์วัดจันทวา ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา เมตตาเป็นประธาน ณ ค่ำคืนนี้ ขอเจริญพรทานบดีทุกๆท่าน ซึ่งวันนี้มีแม่ชีสุวรรณา จิตพ่อค้า คุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ คุณมัสนันท์ เทียนผาสุข เป็นต้น ในพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี รองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดจันทวา ได้เมตตาให้คณะสงฆ์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้ บัดนี้ความเป็นสัพพสิริมงคลนั้นได้พร้อมแล้ว ในโอกาสนี้ขอเจริญพรทานบดีท่านทั้งหลายที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า คุณพัชรี หลินวัฒนา รับเป็นเจ้าภาพ ในโอกาสนี้ขอเมตตาพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในโอกาสนี้ขอกราบนาด้วยความเคารพครับ ในลำดับนี้ขอเจริญพรคุณมนัสนันท์ เทียนผาสุข อุบาสิกาวัดจันทวา ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ชุดล่าง ขอเจริญพร เจริญพรแม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า ได้จุดธูปเทียนชุดกระบะมุกที่ตู้พระอภิธรรมในการนี้ ขอเจริญพร ครับ เรียนเชิญทุกท่านได้สมาทานศีล รับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ สมาทานศีลแปด ก็นั่งด้วยอาการอันสงบครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ในการนี้ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ รองประธานมูลนิธิวัดจันทวา ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ชุดบน ในการนี้ขอเจริญพร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītaṃ anāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phaleṭṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramaṭṭho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคทั้งสี่รูป ได้สวดจบลงในบทที่ 1 ในชุดที่ 1 ซึ่งจะมีการสวดสาธยายสองจบด้วยกัน เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นหนึ่งจบของการสวดพระอภิธรรมคัมภีร์ ท่านทั้งหลาย วัดจันทวา โดยเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี ได้ร่วมกับอุบาสกอุบาสิกา และก็ภาคีเครือข่าย ในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลในการครั้งนี้ เราไปทุกงาน ในงานแบบนี้ก็จะเกิดธรรมสังเวช ให้ดูคนตายเสมือนหนึ่งว่ากำลังแสดงธรรม พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสเอาไว้ชัด Rūpaṃ jīrati majjānaṃ nāmagottaṃ na jīrati นะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่เราได้สูญเสียคนที่รัก ย่อมมีความเศร้าโศกเสียใจ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นแล้ว ในการที่เราได้มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้นะ เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทุกครั้งท่านทั้งหลายที่ได้ไปร่วมในงานศพ สิ่งหนึ่งที่ควรนึกและก็คิด ว่าจัดงานศพนั้นต้องได้ 4 อ หนึ่งคืออาลัย สองคืออนุโมทนา สามอุทิศ แล้วก็สี่อโหสิกรรม Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Katamo rūpakhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītaṃ anāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Evaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthena, tena vata re vattabbe. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระอภิธรรมจบลง โดยการนำสวดของท่านอาจารย์พระมหาธีรพัฒน์ ธีรญาโณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา เลขานุการสำนักเรียนวัดจันทวา พร้อมด้วยคณะ ได้จบบริบูรณ์ลง ท่านทานบดีทุกท่าน ในการร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ในการอุทิศถวายก็ดี หรือบำเพ็ญกุศลในการอื่นการใด เราทุกครั้งเกิดธรรมสังเวช ต้องได้ธรรมสติ อยู่อย่างผู้รู้แจ้ง อยู่อย่างรู้แจ้ง แล้วก็ตายอย่างรู้ชัด ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดี โดยเมตตาพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา ได้เมตตาให้ท่านฐานบดี ได้เป็นผู้นำบุญในการเข้าถวายกัปปิยภัณฑ์ รวมทั้งทอดผ้าบังสุกุลในการครั้งนี้ ในการนี้ขอเจริญพรฐานบดีสี่ท่าน ในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า สอง คุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ สาม คุณมนัสนันท์ เทียนผาสุข และสี่ ดร.ปนด เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ทั้งสี่ท่าน ขอเจริญพร Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ในการนี้ขอเจริญพรฐานบดีสี่ท่าน ในการเข้าถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูป ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คุณมยุรี นวรัตโนภาส สอง คุณพัชรี ลินวัฒนา สาม คุณวิไล ปิ่นชุมพลแสง และสี่ คุณบรรหาร บุญเจริญ ทั้งสี่ท่านนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวาที่อุปถัมภ์อุปถากวัดจันทวาด้วยดีเสมอมา ในการนี้เป็นผู้แทนฐานบดีในการเข้าถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์บนอาสน์สงฆ์ทั้งสี่รูป ขอเจริญพร เมื่อถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปเรียบร้อย ในโอกาสนี้เจริญพรทุกท่านได้ตั้งใจกรวดน้ำและก็รับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhava bhavattvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ในโอกาสนี้ขอเมตตาคณะสงฆ์และขอเจริญพรทานบดีท่าน ได้ตั้งจิตในการบำเพ็ญเจริญจิตภาวนาในเวลาอันสมควร ขอเจริญพร Sotthi te hotu sabbadā. เห็นสมควรแก่กาลเวลา โอกาสนี้ ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ รองประธานมูลนิธิวัดจันทวา ได้กราบลาพระรัตนตรัย และกราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามลำดับ ขอเจริญพร ในนามคณะสงฆ์ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดจันทวา ขออนุโมทนากับเจ้าภาพ ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา ได้ร่วมปัจจัย 4,000 บาท แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า ได้ร่วมปัจจัย 20,000 บาท คุณพัชรี หลินวัฒนา ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ด้วย ในวันพรุ่งนี้ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์ สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ร่วมเป็นเจ้าภาพในเวลา 18 นาฬิกาเหมือนเดิมทุกครั้ง หากผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปใดที่รับเป็นเจ้าภาพสามารถแนะนำญาติโยมได้มาร่วมในการพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลได้ทุกเวลาทุกวัน ในโอกาสนี้จะได้เจริญพร อุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวาได้ร่วมบันทึกภาพในค่ำคืนที่ 2 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ขอเจริญพรแม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า คุณสุชาดา กิราธิวัฒน์ คุณมนัสนันท์ เทียนผาสุข คุณมยุรี นวรัตโนภาส คุณพัชรี หลินวัฒนา คุณวิไล ปิ่นชมพลแสง คุณบุญหาร บุญเจริญ เป็นต้นนะ ด้วยท่านทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขออภัย แต่ได้ร่วมบันทึกภาพในการครั้งนี้ ทุกครั้งเป็นต้นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ คณะเจ้าภาพที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศล ก็จะร่วมบันทึกภาพเอาไว้นะ เพื่อให้ได้จารึกถึงความดีของผู้นั้นๆ ที่รับธุระเป็นเจ้าภาพนะ ในพิธีบำเพ็ญกุศลนะ เพื่ออุทิศถวายในการครั้งนี้ อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ทั้งหลายได้ทราบว่า หากท่านไหน ฐานบดีท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ อาจจะในหน่วยงานองค์กรหรือในเครือญาตินะ ที่อยากจะร่วมหรือรับเป็นเจ้าภาพก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานวัดจันทวานะ ได้ตลอดทุกเวลา เพราะว่าในพิธีบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้ เราจะประกอบ 30 วันเป็นอย่างน้อยนะ ในเบื้องต้นนี่ 30 วัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทั้งหลายที่ได้มาร่วมในการครั้งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะนะ ก็ยังมีในการแสดงพระธรรมเทศนาในวันพระ จะได้รวบทั้งสองกิจกรรมเข้าเป็นกิจกรรมเดียว โดยในเบื้องต้นนั้นจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาก่อนหนึ่งกัณฑ์ เสร็จจากนั้นก็จะเป็นการสวดสาธยายพระอภิธรรม โดยคณะสงฆ์ของวัดจันทวา